Tini kai sung tam songchana ni bagai di bazar ni pai tuka hingga nyong no punong nai na tini sung songchana ni bagai wahan dok pai tu mani na dong tabuk punong gane wak wahan tini kai ko sung tini wak bahan pai tu mani wahan ko oja ka wahan ke kisi 1 kisi wahan pai tu mani okay ini yang oro kisi 1 kisi dari oro tu 3 kisi kan oro tu 3 kisi 3 kisi wahan 3 kisi kita ke oro sesa kita ke 3 se 4 kisi oro tu kai 4 kisi kan sengkini pai tu mani iko pono tini sinaro wahan pai tu mani kubang masa pai tu mani kita ke tini oro kubang ma gajo pe 4 kisi 4 kisi wak bahan pai tu mani wahan yang tak mana so kubang ma kai cara nyai kita kono oro buat kubang ma oro 1 kisi ro 1 kisi itu ada share oro 2 kisi oro 1 kisi kono oro 2 sudah 3 4 kisi wahan pai tu mani wahan tabu kisung mono song le kerana ko sela bui song le kerana ko ini kepe sung mui kothok kubang paisi ya baluka mane kota mui kothok paisi ya baluka kubang makke kon tini ko kusu kubang makke ini ko mui kothok wahan pai tuka ko tini kai mui kothok sala kerana ko nikati pai tuka ta kai orang tin kai wahan sala ini kepe boleh tongmang waspuru rogo boleh tongmang bahkan ada share aku paisa unggut ini kamu wahan kubang mau pai tuh harusnya cuci yang tahu mana song itu nanti kamu tino kado putih keran kena song sama tuh ya tuh bah oke kamu kore saya mau kore tam song gorom di kerana aku tuh gorom pura jadi mau dikamu dong mau coba mau motong sup gorom gorom paham lagi gorom kayak butuh corana sih boleh tok bahan bapak itu mau boleh tok bahan pasok itu mani boleh tok bahan wow yes habis ang bahan songnai tabuk bahan songnai orang hengkai orang ke 2 kisi mau 2 kisi tabuk songnai hengkai sasing kata putih 1 kisi songpai ya hengkai bahan 2 kisi nang songnai helabui subui mazna de bekla ya sing tarik ke teman kubang ma kalau bisa pakai semua pakai bisa all around paham ki bonoan kali kajaran ya oke pakai kol baca sang bonang aku harus sinai karena perlu gorong begini markan rosing sinai semua sekali sih ketika hasil rosing di baca kayak butuh keran karena kalau begitu baru piang serap kalau pegang kaki kayak kalau bui piang normal ya kalau itu sakit betul kayak sakit betul itu kisah tongkol kalau bentuk serani butuh ini kayak butuh diri kah kayak tahu kayak butuh diri kong nanai tongkai kayak karena perke itu sebut nanai karena perke gorom dinai ya perke markan rosle markan thonai kayak mosor mazun aku makri kagak butiran perke roske songsanai kayak perke gorom bikin engkau ini muy samani moni toka kayak di gorom pura karena
gorong markan no mui ros no thau sak su kam ke gorong no kai mota ge kan ke te mota no te wa mai kai ko mui bu te sirani ko kan ka mu gorong ge sini thok no ko gorong no mi ko le te ke ang mui shumani gorong ge bakia okay kutu kisan ara ge na ke markan thok sini mata sai ko ha karena musuh mani munka kare dika makan motom sai tongka makan thoksinai masih gorong jadi baca kare dika makan thoksinai kosa kakana benda kosa hangkai apa no tabu kai ani jadi ini mu kotok samani nang busuk jara kasarina ba ha busuk jara full kasana lagi iya aku jara iya sekarang mereka hangkai tin mereka tabu kai ni jadi ini mu kotok samani busuk thoka sakana ko tin ko ma sanai hangkai ke mu kotok ko ma kai saya baru kan jadi mu kotok ko ma samani sanai hangkai je sak sanai hangkai jatuh mono yoro re dikhang ko ke kan kapon tabu busuk thoka sakana ko ma nai tu di hangkai ko tin ko hai ko kai cha Kai ko ani kare kotoma kai kare kotoma sukti ko kare kotoma wo somani sukti tu phaya kai ke busaya ko gobon sukti ke moro sikan sanai busuk thoka sanai kai gobon no koto hinjak se kai tabu kasing ko nai kokra kasing korom ni moto ba wow kenong tak mo kana Karaka. Tahu. Mau kayak kan? Koram desa mau saya dong kah? Sanai. Wasin aku kursi tulung saja. Wasin kudung tuh gimana nih? Kau tahu ke? Kau tahu Instagram aku busuk thoka không nữa không có còn không mất đâu không mà không chụp xa này không có nó tại tuần đĩa đặt làm lần á hay cái apa nó tabu kai ko oza ka te potong ko ko oro botai tong ko ga kai oza ka ti oro je chomani ko oro ka tu ki ji song ka ga te ka to ko ara iwan ki se abu potong ko ga kai oza ka tu ki ji song ka ga tai ti wan ki se to tong ka so song se ko ga wo de kai ti ko bang ma ang ke pe mu ko thok se ba lo khan ka ba mu ko ko bang ma se ba lo khan ti mu ko ko bang ma sa nai ni song mani ga mu ti tu ki ji song mani ga ko tai to tong ko ga kai or tai tong ko kalau pernikahan dan tentang orang usaha cakai pentak Instagram aku bisa talk suka gorong ini morong suka bahan oke mau ke bahan kita tuh talk suka mau ke bahan kita talk suka enggak kapan sudah suka kata ku wan kisi na songbi sai paja aku pulung jak se ang maka bahan jelas sai ne ya ko ne bahan jelas sai ne men ya talk suka kanya sesabai gelas ka ang
cái cái nó chả tôi chả liang không nó có sao giặc aku mau ya tempat bahan jadi aku kata aku ini saja no mà khát thuộc à khát ăn gì tính nữa mới có thuộc xong mà nem mà khát thuộc số cá khát cái sai mà đi à khát 아무 짓이는 뭐 보통 때또 스톤코 다이 송제 때 완 그지 보통 거 같아 또 송물 박스 사면 박스 또 스톤코 같아 고 Apa sabay gelak? 딱 잡아리 야승트네 아니 프렌스 가하 아니 제 안 프렌스 안 프렌스 제 가하 뭐로 색 인바이드 왜 마사리 시나이 안 사발리 야 이게 봐 하야도 봐 안 사발리 안 프렌스 인바이드 왜 마디 시나이 사파냐니 바게 그거로 본토이 마사하우 시나이다 아니 이거 프렌스 하야도 봐 kan friend sama si mas sahabat sini. Kamu nak kena makan ya? Kamu nak? Kamu nak an jadi ni muy kotor, kubang masuk mani makan itu. Cina kok otis pakai lasi macam sisa. Kalau lama hari Cina sama kayak ini. Aku punya kau buat ini apa nya? Dengan kai Cina borok otis pakai ni. Kau lasi sisa ngai seng, kau kayaknya borok otis pakai ni, kan borok otis pakai Cina ro pakai tonggo, borok otis pakai tonggo, kan kai pakai ni no sama kayaknya. Cina borok otis pakai sini sekarang. Kamalana hari se no poris kaklai, no rumah kuprenai, male parinai, okay? Cina kamalana hari dah, kamu Cina borok otis pakai, kamu no kerima kena, kamu anjir ini mau kokok, okay? Kamu Tiap si kubang saya makan mata mengakai, ansa sesabali ya, ansai pajak segang bari ya no, kita itu nih, kata ku disai payi aku pungzak sai pajak teh sai mati ya, kamu nong mungkin nong masawa, an parents sama saya invite mari sini saya, ansa sabali ya kahaya depan, kamu nong, usus orang cenang jadi ini kok sama nasi jangan sini bye.